Inshuti zanje ndabaramukije mumeze gute mumeze neza murakomeye muri iyi minsi twaratabarije uyu Manariyo Francine muravyibuka tuvuga ibibazo afise n'amajwi mwarayumvise avuga yuko ahari muri kontra yahuye n'ivyago bakaza bamufata ku nguvu abahungu bo mu bose wiwe bo yakorera hanyuma birangira ageze kuri ofisi mu nzira yo gutoroka nimba ntihenze inyuma yaho umurundikazi akora ku biro hariya muri Arabia Saudite yitwa Karine yakomeje kuza atera ubwoba umuryango wiwe abatuka ngo baratanze amakuru bashize hanze. Hano nanje nkibaza nti none ni ibintu vyari kugira ibanga ku buryo n'ugwaye atavugirwa, ubona ko bari babigize intwitwi batashaka ko bimenyekana. Uyu munsi rero nongeye kugarukana n'umwe mu muryango wiwe, ntihenze n'umugabo wiwe ari ku murongo wa telefone, nshaka tubwire uyu munsi uko vyifashe. Ndaza no kubumvisha amajwi ya Karine akomeje kuvuga amajambo ateye ubwoba. Ndakuramukije nimba uriko uranyumva. Yego ndakumva. Amakuru yanyu? Amakuru yacu ni meza ariko si meza cyane kubera ko umuntu wacu arababaye cyane. Wewe upfana iki na Manariyo Francine? Ni umudamu we wanje. Okay. Inyuma yaho dushize inkuru hanze tukayishikiriza n'ababijejwe kugira ngo babibone, hakurikiye iki? Nzenya Karine ujya munsi nyene yaciye atangira kudutelefona abo mu muryango wose adutera ubwoba ngo twamenye ibanga ngo twagiye ngo kubararaza ngo twagiye ngo kumwararaza ngo kandi ngo yarigiriye ibibazo ngo ntivyagomba kuja hanze. Yaradututse ibitutsi bibi cane rwose biteye n'isoni umuntu atokugira kuri telefone. None yabateye ubwoba yababwiye ko mwagize nabi kwararaza uwo wanyu, ababwira ko mwagize iki? Atubwira ngo twamukuye ngo kw'agashambara turamwararaza ngo ntivyagomba ngo kuja hanze ngo vyari ngo kuguma ari ibanga, kandi Karine yaranse kubitubwira habe namba. Na n'uyu munsi nta kibazo kiwe na kimwe yigera abwira umuryango wose. Umuntu wari wese wo mu muryango, umuntu amutelefone w'umuryango amubaza ikibazo ca Francine nta kintu na kimwe amusubiza ahubwo aca amutuka. Rero n'ubu turacatabaza tubasaba ababijejwe mutugerere kure, ibi turizera ko bigera kure, mutuvugire bigere kure. Francine ameze nabi cane, ageze kure. Ubuhoho iryo wundi yababwiye yuko aremvye ikintu bamufashije baciye bamutwara mw'ivuriro ry'abasazi bamutererayo n'ubundi niyo agwariye niyo arembeye. Ivyo kugwara kwa Francine nibaza yuko mu byo twashoboye gusangiza abantu harimo ko n'abaganga bavyemeje ko agwaye, ariko igikurikira iyo umuntu agwaye ni igiki? Iki nico abantu bose badukurikira ngaho babwirizwa kwiyumvira. Iyo umuntu agwaye, ndagomba maze ndagusaba urindire gatoya ugume ku murongo, ariko nshishemwo amajwi y'amajambo uyu Karine amwe mu majwi mwadusangije yagiye arababwira, n'imvugo akoresha abadukurikira bayumvirize. Iyo umuntu ariko abaza wiwe ari muri Arabia Saudite yahuye n'ivyago, imvugo akoresha abadukurikira ndazi nabo nyene iraza kubaha ikigwa. Mwebwe abantu mufatwe gute? Francine mwenyewe mwavugana kiri kwa sponsor wiwe vyakubwira, yarakubwiye ingene abayeho amaze gushika ngaha kombe ubwo twamufashije mwe murabuzi. Umuntu mwenye yaje ngaha adakomeye neza no mu mutwe, yarafashijwe Paul urazi yari urazi combien de fois suko turahangayika tuja tumuvuza muri umwanya ari ngaha. Nk'ubu yarononekaye mu mutwe, yarabaye mu mutwe byaranse neza. Urazi combien de fois ukuntu twirutse ijoro n'umurango n'igitondo
tuko turamufasha kugira ashobore kuvuzwa nk'ubu yarura hazi uca ugenda ubwe ngo Karine yambwiye ngo yamubwiye ibyo na message yakurungikiye yakoresha telefone yiwanje niyo yakoresha nta jambo yigeze akubwira ngo Karine yamubwiye ntaririmo mu guca ugenda ngo Karine ngo yamubwiye ibyo yarabikubwiye message yakurungira zose n'ubu zirahari nuko gusa turatwumviriza by'aba bavuga n'imiryango yo gukora bitaturaba muganga isi neza ko ibyo ntabyo yakubwiye cyo nako tubyumviriza dusize voice inyuma wumviriza ko Francine yigeze akubwira mu nkiki Francine mwenyewe ni umunyamahoro umukobwa wenyewe nta majambo yifitiye niyo ngorane yamufashe nawe ntanitahura nta n'ijambo n'iryo yigeze avuga n'umunsi n'umwe hamutugena ngo Karine yamubwiye mbe murakomeye neza mu mutwe twumwe mu twana bavuga nabi kuva uyu munsi rero niyo bose ugenda uyituma bariya nyine warungiki ugenda ubabwira irya kabiri n'ugusubira kumurondera ko ngaha n'iyi telefone n'iyi nimero uyibagire sizamwere umeze kugira ntimushima sinzi nyine umuntu ashobora kubafata kugira amere neza muyaga neza muheje no kuyaga vaha nashimye nta n'umuntu n'umwe namuhagarika ko aravuga n'umuntu aravuga akisanzura kandi yabwiye neza ko iyi telefone ivuga ko n'abantu bose abantu badafite amatelefone bakoresha telefone yande si bakoresha hari umuntu mwaraza ndahanene kuvuga telefone mvuga n'umuryango bakamwima telefone bose si bakoresha kumbe dufamaza kuyaga si telefone okay iyo batamuha telefone uzi niyo ari kuri uyu mwanya kuri twamuha telefone kugira muyaga n'umuntu none hakubaza ati basi mbeko mazi imisi ntamwumva yo bari he ucugenda ubwo Karine yamubwiwe zeno no gusigurira ubwo arigwariye sihanibereye umuntu mu mutwe byaramucanze yigwariye ibintu mu mutwe nuzi ko mbe dafata ko turamufasha ntavyuzi mu kujanga ngo Karine yamubwiye bagende ngakora amezi abiri twa turabasize twara umuntu agoye kwa umuntu adakomeza mufata umutwe ngo aje gukora mu nzu ngo bagende gukora amezi kuri amara nk'amahera ticket mubuzi ibyo muvuga please mugende murime mwimburi biharage cyangwa mwimburi ibigori murongo icyo mukora ngo Karine yamubwiye agenda akora yabikubwiye muri kumwe nande voice yakurungira ingani zikirimo ngaho ngambwe ngo agende gukora ngo amezi twa turabasizwa n'umuntu bidakunda ko natambuka bidakunda ko atembera tumubwira ngo ugende ukore inzu yawe mbega bazaho gutara gupfa gutaha mbega gutana ubati ejo natashije nyine ugacumura upfa gutaha ko nyene please mwo muraronze muvuga izina ryanjye muri beko Nibeni ryanyuma ko barundi ntimushima umva never mushimika nta kurimo iyo bari ngaha basi akumva ibyo wavuze wenyine n'umugore wawe wenyine yori kugutwenga mugi ikiza no kadahari kandi yaza aya makuru nzu yamuha uranyumva n'ibyo wavuze wenyine nzomureka wenyine avyumvirize urabimwe numaramara uri umuntu w'umugabo urabumwe numaramara uri umuntu w'umugabo kandi iyi message nyene none yongera uyirungike ongere bavyumve yayirungitse okay reka ngize ngagatoya hano bantu munkurikiye baravyumva hano harago umuntu azi kwegera uyu mukobwa mu nzu ngo wazanye umugore aha ku mbuga hariho ibintu tuhumvira bigatuma twiga abantu tukabamenya none nk'uyu wo muri kwegera mu nzu ngo umuza amakuru asubira imenga nta mugabo afise nk'uwo hariho umugabo azomwikwegera ngo wazanye umugore mu nzu kese utamuzi mu nyumvira ukuntu avuga nk'ingunguru umuntu agwaje umuntu yahuye n'ibyago ari muri Arabiya ariko aramubaza aho kugira ngo amukonvenke buke mu rupfasoni amugira inama amubwira ukuntu vyagenze amubwira icyokorwa ati nimba wakoze ikosa hana wihenze nimumva ukuntu avuga nk'ingunguru muramba barira ndacanze ibintu ariko mugabo numvise ntobora gushaka commentaire kwi audio yarungitse iminota 2 hafi iminota 3 agashira musaba ati subitangiye hari abayitanze aho yavuga nte rero no kukiganiro ca mbere amajwi yone yavugije ngaha yashaka no ndi ko bayizana bayiduhaye bagutumikiye ivyo bashatse ko bakora babikoze reka twongeye twumve ngaha nyene yakomeje avuga ubu umuravye uko yaje kiva kwa Inabuja nuko yarameze gushika atarasura kugwara kandi urazi nyene yarasigaye asa neza ari umuntu muzima ashobora kuyaga n'abantu agatwenga kuhuza n'abantu ivyo ariko aravuga bitahura ari umuntu ashobora gutambuka ari umuntu ashobora kuyaga neza waruzi situation yiwe yarameze uko muriko muravuga n'ubwo ko ariko aravugana neza ubu wari umaze iminsi mubona ahubwo ariko aza mbe bimeze gute uca ugenda ngo Karine yamubwiye mwararoso umva mwararoso muvuga Karine uravyara umwana wacu mwita Karine ivyo birakorohera neza stafuna kandi ro make sure mana we make sure ukongera umutwaro ubwo butumira ukongera n'ubu nakubwiye n'ibintu bitware byose abyumvirize uranyumva neza make sure ukongera mugenda mutwara hariya uwo nyene ubishira aca murondera ticket cyangwa ngene murondera iyo ticket ko muko muravuga ticket situation yiwe naniyo muko muravuga nako ntayo muzi kuko no ba situation nta muzi nako muravugana muko mushira imbere ticket niyo ticket niyo muko murabikura
n'uwo muntu wababwiye n'iby'amategeko nawe tuzi sibyo wewe gusa no kumubaza ngaha kuko nta n'akamaro kimwe na kimwe ufashije witwa ko umugabo wiwe uranyumva neza uko nyene muko muradendekera mpera mwebwe nyene murondera uburyo bwo kumuzana mu mugarure mu musubize mu Burundi hamagaca bese ngo muri office barugaye office yuganiye hehe office yuganiye hehe wowe waragiye kumurondeza kuri office baravuga ngo harugaye waragiye urabona ko ari kwigufura neza ko batako barakora ngo barayugaye ngo office imwe barayugaye uko nyene uradendekeranya amajambo genda ushyira ko n'ayandi washyira ko n'umunyu wawe wongereye ko make sure wowe nyene umukure hariya gwariye wongera umurihe niyo ticket umusubize rakana n'umugore we nimushaka kwaza agushikira neza hama kandi n'irya Amerika n'usiro kurondera no kuri telefone bano mudashima mbeho uvuga ngo Karine yamubwiye igihe kare yibwira wowe mwari kumwe ko iyo voice neza uri kuramubesera voice yakurungiye zose ziracari ngaha mu telefone yakubwiye wenyine ati abantu dukoresha telefone turi benshi yantidije n'abandi bari ngaha bagira kandi urumva ko hari n'amajwi pembeni bose bari gukoresha telefone ata communication hari ni koma dushobora kumuha telefone bakavugana kandi umva ko hari n'abandi bakeneye kuyaga hoho ukuvuga ngo bamubwiye ngo atanga amezi 2 ayo mezi 2 agenda gukorera izo muvuyo zikora zo kuja gukora umuntu umwe warigwariye cyangwa umuntu yokomera gukoresha umuntu agwaye ninde yokomera gukoresha umuntu agwaye wari wo gukoresha umuntu agwaye hoho umuntu yorungika gukora umuntu agwaye ninde ko yajenga yigware bidashobora kunatambuka ubu yarose n'akantu ko gushobora kuvuga no gushobora gutambuka yitahura na bukebuke urazi ngene site ngaha ameze wewe urazi uburyo yavuwe ari ngaha wewe urazi uburyo wafashijwe ari ngaha wewe ukigenda kumubwira ibyo atavuze nuko adahari muga niyaza azosura kandi akurondere muga wowe iri rya mbere rya nyuma unayibazira kubeshira abantu ani isoni ndabamenyesha yuko uyu ibi ariko aravuga ariko abivuga kubera yuko uyu mugabo yashoboye gutabariza umugore wiwe avuga ati umudamu wanje amerewe nabi hariya twifuza kumenya ibyiwe ikintu cya mbere kikubabaza n'ikihe wewe ga bwana nimba uri kuranyumva neza Jewe kimbabaza no ko yanyisiguye ko avuga yuko ivyo bintu Francine atavyo yigeze ambarira kandi ari ukubesha jewe uno munsi amakuru ufise nuko abantu bose bamuciyeko bose atakintu kimwe yigeze abamarira ahubwo bose yabategeka kuriha 2,000 by'amareyale kugira ngo abafashe gutaha none mwebwe namwe ujya namwe yarababwiye mu yarihe canke n'ujya ni uyu mana ari Francine yabwiye ko bariko bamusaba amafaranga yarambariye yuko bababwira ngo yarambariye ati bababwira ko birihira tike hanyuma ariko ndamubaza uko ingana baca baramwaka telefone bahejeje kuyimwaka ntitwasubiriye kuvugana ni ukuvuga ibyakurikiyeho hariho uwundi mugore bari kumwe niwe yaciye ambarira yuko bose babategeka kuriha 2,000 by'amareyale kugira ngo bafashe gutaha rero umuntu wese yaciye kuri Karine kandi ni kuvuga ayo mahera Karine nayo abasaba kugira ngo birihire nta muntu n'umwe ariko arafata rero umuryango wo kwa Francine ibyo bihumbi by'amareyale ntabyo tworonka nimudufashe twebwe so tubafasha twe gusa tuko tugerageza kumvikanisha ikibazo canyu mugabo abafasha bariho kuko nabandi bamabafashije hariho ambassade y'u Burundi muri Arabie Saoudite kandi ibikora neza hariho ubushikiranganji bw'imigenderanire y'u Burundi n'andi makungu nabwo nyene bubikora neza rero ikintu kiba gikenewe gusa no kugira hamenyekane imvugo nk'izi zikoreshwa canke ingona abantu bavise kuko burya bushikiranganji canke ambassade ntibabimenya byose ikibazo Karine afise nuko atigera yerekana ikibazo abantu bamwituye bafise ahubwo arabakankamira gusa agaca babwira ngo nta tike mufise mugenda muyironderere urumva ico nico kintu kibabaza cyane ego
bakankamira cyane rwose yaba n'umuntu arwaye uwo ari we wese kandi nk'ubu hariho abantu benshi banahagwariye abagore baraho bambariye amakuru y'ingene Francine yasatse bambariye yuko hariho benshi bahagwariye baharembeye atakintu na kimwe ariko arabafasha ahubwo unamubare yuko urwaye uri umurundi kazi aca gutuka akagukankamira ngo mva mu maso. hano hari ikintu gikomeye nagomba kugusangiza hari ikintu gikomeye cyane nagomba gusangiza abantu bankurikira ngaha. Inyuma yaho dushize amakuru hanze, Karine yaciye afata ifoto y'abantu bari muri office, abantu bagishika muri office bagitwenga bakiva mu Burundi, aca arayizana iranshikira barayimpa kugira ngo anyereke ko abantu bari ku biro ngo bameze neza. Hano ku bantu mudukurikiye kuri screen, iyi foto nshizeko iyi Murantunga, iyi foto nshizeko iyi ni ya hariya kuri ni abantu bari hariya ko kwa Karine, aba bose abantu abo. Ibi nivyo yarabikoze kugira gusa ngo yerekane ati twenga bateye gutwenga, bagishikaho kwanza ngira bari ko baranetwenga ku bushake bwabo, mugabo bari bagishikaho bataramenya ukuntu Saudi ijyana. Aha bagishika ku biro hanyuma bagaca bafata aga selfie. Aha rero ngo ariko twemeza twereka yuko abantu bari ku biro batwenga. Ku bantu mudukurikiye murabona ino foto. Hano ibi nibisanzwe kandi ni byiza cyane ko babaho batwenga natwe ntidushaka, mugabo none abadatwenga nabo bari hehe ko tubatwereka canke kubera iki hari abadatwenga mugabo navyo ntashake ko bimenyekana. Uko biri kose twebwe twifuza ko ibintu bigenda neza, twifuza ko abantu bose baba batwenga, twifuza ko abarundi kazi babaho neza hariya muri Arabiya, mugabo iyo habaye ugize ingorane naho twifuza ko igikurikira inyuma y'izi ngorane nacyo kimenyekana. Iyi foto yifashe igihe twako turatabariza Emeline muri iyi minsi umwe yatashe mageze mu Burundi ejo mu gitondo, niho yaciye afata iyi foto arayizana arayipostinga aratwereka yuko abari muri office bose babayeho neza. Ni byiza ko babaho neza, mugabo nuko hano dufise uri karatabaza mugabo atakiri karamufasha. Hanyuma niba munyumva rero mwe mwifuza iki ubu gushika isaha abo abadukurikiye bokorera ko kugira ngo babafashe umuntu wanyu bigende neza? Icyo tubasaba ni bagende kubera ko bamutaye mu cyumba cy'abasazi kandi atanasara ari uko nyene yaturubuye kubera ivyo byago yagize. Icyo twabasaba nuko bomufasha akaza twebwe nyene tukamwivuriza uko ari kose. Hariho amakuru nakubwiye mu ntango, nakubwiye ko nanje mfise amakuru kubera kumara igihe kinini hajya atabona ikije imbere, gufatwa ku nguvu ari mu kazi. Ingorane ya mbere iri gufatwa ku nguvu ari mu kazi ku Mwarabu, akaza afatwa ku nguvu n'abagabo batandukanye, abahungu ba bose wiwe. Abadukurikiye mu nkuru ya mbere mwaravyumvise, gutotezwa mu buryo na buriya, kwimwa indya, gukubitwa, kudahembwa. Ibi byamugize ko ingaruka mu mutwe birumvikana. Hanyuma ageze n'igipolisi cyaragize emergency kiramujana kwa muganga, hanyuma baramujana kuri office ahanyene kwa Karine. Mu nyuma yahavuye mu mutwe agira ibibazo nyene kubera igihe kinini ari hajya, asaba agati cyo gutaha byose ngo bikanka, agasaba kuvugana namwe bikagorana. Byose urazi kuntu mwaje ngaho bwa mbere dukora ikiganiro. Mu nyuma rero ibi byose byamugize ko ingaruka mu by'ukuri ngo mu mutwe amera nk'umuntu aturubuye. Ariko abampaye amakuru avuga ati nubwo ameze uko avuga ibitajanye mugabo si umusazi. Ati kubera ibintu byamushikiye aravuga hanyuma agacacanga ibintu, mugabo so uba umuntu yotaha yoshika no muhira kuko ati Karine wewe yaciye anyisigura akambwira ngo yarasaze ngo nivyo ukunda ngo kwaca ku kibuga c'indege ngo ntibomwemera guca ku kibuga c'indege. Nimba ikibazo ari cyuko atoshobora guca ku kibuga c'indege, ivyo navyo tuzobimenya kandi hariho ababijejwe hariya. Reka natwe tuzobaza twumve nk'uko twama tubigenza, hanyuma twumve neza yuko ikibazo koko afise ari uko atoshobora guca ku kibuga c'indege. Kuko Karine kubera izi mvuga akoresha n'ivyo avuga, abanze anyumve neza. Ndaza akurikira ibiganiro, abanze anyumve neza. Izi mvugo akoresha zonyene ntizishobora gutuma abantu bamutahura canke ngo bamwumve. Akoresha imvugo zibi,
z'iterabwoba zo gutukana kandi iyi si n'imico y'abarundi n'abarundikazi ubusanzwe. Karine ndaguha ubutumwa menye yuko aho haza abantu bari mu ngorane. Burya rero imvugo umuganga akoresha niyo nawe ukwiye gukoresha ngaho. Umuntu aje agwaye ukamenya ukuntu mwakira, uje abaza uwiwe yabuze kubera ibibazo runaka ukamwakira kurya umuganga yakira umugwayi. Umuganga niyo womutuka urwaye arakwihanganira kubera azi yuko siwe uriko uramutuka rimwe na rimwe, ariko wewe niwe hugutuka abagwayi canke abagwaza. Urumva ko wowe unyuranye n'abandi bantu cane gose. Iyo posta ku busanzwe si iwawe, bari bakwiye kuraba undi muntu bayishiramo. Canke wige ukuntu ubana n'abantu, ukuntu uza wumviriza abantu bakwituye. Ema murabakubita, umuntu agwaye umukubita kubera iki? Ngo yahevye akazi, ngo yase gukora. Niyo wovuga ngo yase gukora, kumukubita si solution. Ibi ni ibintu bibi cane gose. Reka no dushimire we mugenzi, nizere ko ubutumwa bwawe utambukije bugeze ahakwiye, ariko sinzi ko aricyo ukongeraho imbere ko dukorotira ikiganiro. Twe turakomeza kubikora nkuko tubikora mu nyuma, tubisangize abantu bakunda gutabara. icyo nokongera ko nongeye kubashimira kuba kuba muri ko muritanga mu gutabariza abantu bagorewe muri Arabia Saudite. Ntabwo ari Francine wenyine, hariho n'abandi benshi rwose babuze ubutabazi. Rero icyo nabasaba ni mukomeze mu gushyiramo ingufu, kandi Francine ko bamutwaye mu bitaro by'abasazi kandi atari ko ari umusazi, nibamukureyo hanyuma aze kuvurirwa mu Burundi. Mwe none mu Burundi mashoboye kumuvuza hamwe yoza nta ngorane? Nta ngorane kweri, emwe nta kintu tuzosubira kubakoza. Niyataha muzoshobora kumwivuriza. Yego, birumvikana. Murakoze rero, ndabashimiye ko ikiganiro muduhaye. murakoze namwe, Imana ibahezagiye. Murakoze. Hanyuma mu kukorotera ikiganiro, nawe nabyumve, iyi sheni Daniel Mugisha ni izina ryanje. Ibyo dukora byose tubikora mu bugwaneza, nta muntu dushaka kugirira nabi, kandi nta n'umuntu tugomba twebwe gushafuza. Hari n'abantu bigeze kuvuga hirya y'ejo bari kubashaka gusa nk'ababihinyika kubera ukuntu dutabariza abantu bakagomba kubicanga na politike. Nagomba ntanga ubutumwa nabo ubyumve n'abandi babyumve. Iyi sheni si ya politike, nta bya politike bivugwa ngaha. Aha ni gutabara abagowe gusa, abagore muri Arabia Saudite, Oman, ya Qatar, Dubai, Kuwait n'abandi bari ahandi hantu mugabo bafise ibibazo. Twebwe icyo dukora ntitugomba ibi biri ngaha, si ibintu bibazwa leta y'u Burundi, nta nubwo biraba leta y'u Burundi. Ikiraba leta gusa ni gutabara, mugabo leta iba yigoye ikarondera visa, igaha uburenganzira ubwo muntu bwo gusohoka igihugu akagenda muri Arabia, uwo ababaye umuvyeyi. Amaze kugerayo rero ingorane zishika, natwe ntitwa tugenda kuremera leta ngo niyo yabikoze. Oya, twatwirenganije mu by'ukuri. Leta yaramugejejeyo. Aho twokonda na leta ni mu gihe twabona uwo muntu yagize ibyago bisaba ko leta itabara ntitabare. Nk'akarorero, yabuze impapuro zo gusubira mu Burundi kandi yaragize ingorane, agaca ashoboka hose bakabimwima. Aho twavuga ati none wa muvyeyi wacu reka dufashe iki? Nayo ubundi bwobwo nta muntu weza kubeshera leta, kuko leta siwe yiminja abakobwa muri Arabia, siwe bafata ku nguvu, siwe abima amafaranga, siwe bakubita. Oya, ibi ni ibintu bibi bikorwa n'Abarabu, bikorwa n'abadukora duserukira hariya. Aba bakobwa bari ku biro ngo bari baserukira bagenzi babo batashobora kubavugira. Hari abaciye inbox ambwira ngo twaba dufise ingorane zijanye n'abantu baratuvugira, kuko ngo nabo nyine nta n'icarabu bazi, abandi nta congereza bazi, kuko ngo uravye Abaganda n'Abatanzaniya ukuntu babayeho neza hariya n'ukuntu bavugirwa n'amategeko yabo baba bayazi. Ibi navyo birashoboka, ariko ntitwoba ibijuju twese uko biri kose. Ntihabuzemo abazi icarabu n'icongereza. Nibaza ko ariko jewe ndafise ikintu nosaba leta. yego me Nyakubahwa, yego ndafise icyo nosaba leta. Jewe leta icyo noyisaba ni uko bazoza baraha uburenganzira bwo kuvugira abandi hariya muri arya mashyirahamwe umuntu abishoboye kandi azoshobora kubavugira koko, pana umuntu nka Karine azara bakankamira abatororiza nk'uku.
leta rero siyo itanga ishiraho Karine ashigwaho ariko ashigwaho n'ishirahamwe iba yarasafirishije ujya muntu iri mu Burundi. Abo bakorana bari mu Burundi nibo bashiraho umuntu hariya azaravugira azi Akarabu canke Akongereza azarashobora kugira kubera communication iri hagati ya ambasade n'abakozi be n'umukoresha, urumva niho niyo nzira usanga Karine ari kwirya ofisi bashikirako. ariko ikindi twoshima hariho amashyirahamwe akorera abayituye neza. Ibyo turabishima rwose, kandi ikindi nacyo twoshima, turashimira leta y'Uburundi kuba yaruguruye inzira abantu bakaba bariko bararondera ubuzima mu yandi makungu. Ibi ntabwo tubishima, no kuri twese turabishima rwose. Niyo mpamvu navuze ko batohuza ibintu vya politike naha turiko tutabariza abantu bahuye n'ivyago. Ibi si leta, hari abantu baza ngo ni gucafuza igihugu, none umuntu bamufashe ku nguvu ukavuga ngo umwana bamufashe ku nguvu, ivyo bicafuza Uburundi canke bicafuza Saudiya? Bicafuza umwarabu yafashe ku nguvu uwo murundi kazi, ukira ko ufise preve. Ntidupfa ivyo tuvuze, hariho byinshi turavuga, mugabo umaze kubona umuntu nk'uyu Manariyo Francine ivyemezo bikwiye ko yafashwe ku nguvu, nahari ntibabihakane, mugo bakababwira ngo ntimubivuge, ivyo birumvikana? Ntivyumvikana. Rero leta turayishimira no kuri ku kuntu yagize inguvu igasafirisha abarundikazi bakaja muri Arabiya. Iki nta utogishima no gutogishima kuba ari uburenganzira bwiwe, mugabo baze barashiramo agatege n'ubundi bakomeze bakurikirane, kuko bano bagiye gusaba uburenganzira bwo kurungika y'abantu. Aya mashirahamwe ntiyitaho abakozi, bashiremwo agatego ko uwutazobikurikiza azohanwa, bazomenya uko bazobikora, mugabo babahimirize cyane, apana kurungika umuntu ngo bace bamuta. Kuko amakuru je mfise nk'uyu mukobwa wanyu, uyu mudame wawe, impamvu yahuye n'ivyago nk'ibi ntiyakurikiranwe. Iyo aza gukurikiranwa mu ntango ntaba yarageze ahora n'ivyago nk'ibi. Ubu rero bigeze aho bizafegita n'igihugu canke vyafegita abashirahamwe nyene abakosoma amafaranga menshi. Ujya mu bose wiwe yari gushobora guca muri hitiki hakiri kare atarononekara agataha, mugo ntibamukurikiranye. Byumvikana ko rero ari amakosa yabo, si amakosa ya leta. Leta no muvyeyi ntacyo tumurondera ko, twe gusa turamutabaza hanyuma akadufasha. Turabashimiye rero, nimba muriko muratwumva mukiri ku murongo, mugire ibihe byiza ku kiganiro muduhaye. Murakoze. Nshimiye rero n'abandi bantu mwariko muradukurikira muri iki kiganiro. Nta byinshi ngomba kongera ko, mugabo nabwire yuko uyu muntu amerewe nabi. Sinagombye kugarukana amajwi yiwe, arateye ikigongwe. Muje hepfo murabe Manariyo Francine, mwandike Saudi Arabia Manariyo Francine, muca mubona ikiganiro twakoze ciwe. Nukuri birababaje cyane kuko kumubona asigaye ku mutwe, asigaye avuga ibitajanye. Ivyo Karine avuga birashobora kuba ari byo yaraturubuye mu mutwe. Ibi ntitubiharira, mugo yibuke ko yashitse akomeye buka mbere, akamara iminsi bakamufata nabi, ntibamwiteho, akanduruka akamera nabi. Nukuri birababaje, bino bintu birababaje cyane gose. Ntibamugaburira neza, hariho abakubitwa, bamutegetse kuja mu kazi kandi agwaye ngo yironderere itike. Uwo mugabo we yarabivuze, mwaravyumvise no mu maudio nabahaye birimo, n'abagenzi biwe baratanze ubuhamya mu maudio, byose nabibasangije. Ntidupfa gusimbira ku nkungu tuyikore twebwe, tubanza kuyisesengura nk'uko tuma tubikora. Reka dusabe rero yuko ababijejwe bohaguruka bakadufasha kugira ngo abana b'u Burundi batabagwe. Akindi dusaba, murakoze cyane, ndabashimiye mwe makuru y'iki kiganiro. Namwe hari icyo mugomba kugira ngo tubafashe canke tubashikanire imbere, hariho WhatsApp ngaho mushobora kutwandikira. Murakoze. Nitwa Daniel Mugisha, abenshi muranzi. Unkeneye naho nyene kuri chaîne ya YouTube Daniel Mugisha,
hano nta bya politike tuhavugira. Iyo ushaka ibya politike ugenda ku isheni bita Urugendo News. Iyo tugiye naho tugenda twambaye impuzu ya politike tukavuga ibya politike, mugabo ngaha twambaye impuzu y'ubutabazi bitandukanye n'ibya hariya. Murakoze. Ubuvugizi kugira ngo turabe ukuntu abantu batabarwa. Murakoze cyane.